Nilip MAC constituency keparlo pon Panjan Sam Hanse arong, Poisa Ingti arong lapen Tibok Terai arong kadokave rong kep pen pangrumpet pen don 160 amekar atum aphan han an chotun chodang alongthu Holistic Life Transforming and Empowering Community mate thihek pen HLTEC NGO atum longthu isi along sika 300 anam ke-en pon pen keron pado ponlo. Labangso alongthu ke-en dunji atum an kecheng pen Aadhaar card a-documents lapen ka-apply dun anam tangka sika 50 an pidunlo. Laso aphi chiklo jonni jonthom aphi puthot Holistic Life Transforming and Empowering Community pu NGO asong atum longthu nangji pu apply duntang ahem adon adon kahumri dam pen longthu pale dam rintilo. Bonsitame labangso longthu keron pon along penang an arat atum aning kangsamse mate ning kepho damde sitame dokoklo. Rong asor nangkepachini dun ateng ke labangso alongthu keron pon ke akejoi ma pusita non longthu nangkele apor abangke ihum along tangka sika 300 anam an pidun nangkoklo. Penang an NGO atum ke akejoi pensi keron pon bonta pini ke nelitum ke sika 300 pensi chonam dun nangkoklo pusi Sam Hanse arong asar lapen longthu kelong dunvek arat atum pen ningje pon. Kelong dolang ma mante la-anvet lo? La-anvet. La-anvet lo dei. Te nanglitum, nangli rong asar seta nangli ke la longthu isi anam abang ke sika 300 tangka pinangkoklo ke dei? Oh, pinangkoklo. Non ni. Longthu isi longlo lapen 300 lo poisa pidun. Kejoi kali ma? Kejoi kali. 300. Choprang men chethap dun ta 50. Lapen halapu NGO asong atum aphan pherangke atum karju pon akejoi pensi keron ma mate anam pen lo pu karju ahut kethan kepachini pon ke form ka-fill up kecheng ahut along pen ke sika 50 lapen along pen ke sika 20 an anam en ponlo. Pini ta longthu keron ahut sitame isi pen tangka sika 300 ke-en pon nangkoklo. Athema gari anam lapen sai keklem atum kecho kejun aphan rat atum along anam chohang pon nangkoklo pusi than pachini pon. Rong kep bak ron jam. Ko-an a-piece do? 260 piece do. Kalang dei. Te la ke akejoi binong mante pining bhara bharu aphan pu nangtum en pon do ma? Labang ke en nangkoklo. Mane labour ta dokok mati. Lapen gari bhara ta dokok. Lasi 50 rupees abang enlo. 50 rupees. Kali pini abang nangtum la keron ahut la rat atum aphan kipi ahut ko-an nangtum? 300 endetlo. 300 endetlo dei. Hadak pen 250 vanlo mati. Anke dak abang. Ke la 300 anoi pu abang nangtum a-funder si nangtoi ma mante nangtum ahin pensi? 300 en. Funder atum pen le toi. Nangtum a-funder amen pilo? Johin Engleng. Johin Engleng. Lapen Manik Ronghang. Lapen lapuson keklem pon lake Holistic Life Transforming and Empowering Community a-NGO ahemphu Joyhin Engleng lapen Manik Ronghang atum kapinkhat pon atengsi keklem ponlo puta NGO along sai klembangphu Sunil Ingti lapen Harbamon Rongpi atum chethan pon. Hedi. Mane itum la gari aparman, gari, pini aparman, ko-an lo van ke-en, keronji aphan? Itum 261 piece van. Kalang dei. Ante la hula dak pen ke la 300 envek nai pu ma mante, akhelo katebok lapuson do? Lake kalilo, kadokave ta hadak pen order tenglo. 300 abang ke. Jong helo seta la-anvet lo, ko tebok hel seta 300 mo kali. Kalang lo, 300 lo. La nangtum pini a-funder, NGO funder amen pilo? Joyhin Engleng. Joyhin Engleng. Ahem nang la? Ahem abang ke Diphu ba. Diphu dei. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.